КӀалбаьхачарех сесаг лен, нал новкъостал дарий шоана Ӏа? О, Ӏохаьчача хана. Бахаш мо, кӀалбаьха. О, кӀалбаьха нах бий? Царна деций хьона, настроить даьдар дий хьона, ӀобоагӀараш деций, людоедаш ба шо, изменники Родины ба шо, тони яхаш. Юхьанца тхо Ӏохаьчача хана, Аллахӏ-дин, враждебно настроенный бар Ӏаламат аьлча. Бар Ӏаламат аьлча. Бера къахийта, бера къахийта, бера. Даьла дина шаккхалла. Цхьа ши бутт баллалца деций хьона, тха контакт хиннадар хьона царца. Хьадий, лаха, къамаьл хилар, из хилар. ГӀазкхий бераш хьа дӀайистхила велча, хьа дӀатӀавахар ударх хьона дӀа. А цул тӀехьа Пугачёв Саня яхаш цхьа ханара кӀаьнк вар. Идриска йоах, нам сказали, что вы людей едите. Как видишь, яхаш, я разве ем тебя? Конечно, не ешь, йоах, ну, нам сказали так. Саня яха яр цун нана, Оля яха йиша яр цун. Лоалахой бар уж тха. ВаллахӀи, цунца къамаьл де безам болаш са дӀаводаш хилча, вахе цӀагӀа чу кхинер дӀакъовлар. Цига ю, постепенно, постепенно, дий хьона, дӀаӀамар тхо, дий хьона. ТӀаккха геттара чӀоагӀа неразлучный друг хилар хьона со. Я АллахӀ. Оци, тӀаккха пхьегӀа тӀа иштта цига гулбелча нах, шоай цӀабахкарагӀа сатувсаш иштта барий? Эггара хьалха, хӀанз мо вай гӀалгӀай къам къиза хиннадаларе, цӀаваха саг воацаш дайна хургдар хьона вай цига. Цу хана хьона вӀалла дийнаш бӀарга ца вайна вола саг бӀаргавайча, хьа нанас ваь воша бӀаргавайча санна гӀадводар саг. Укх Даьла возаллора бакъ ма да хьона. ДӀа шоай дезала къаста, дезал лохаш, гаргара нах лохаш, дӀа-хьа лелаш бола нах дукха нийсбалар тха цига. Тхона яа йоацаш сискал тха нанас царна дӀа а телаш. ДӀа гӀазкхашкара шура хӀама ийеш, улгаш эш деций хьона, иштта кхоаба-кхоабаш. Цкъа ши саг нийсвалар тха цига, дий хьона. Цу Даьла къон къоргӀа ма дий, Дала уллар бакъ ма да хьона. Чухь моттиг йоацаш хьаарадувлаш хьаухар царна мезий. Иззал мезаш хьабиза. Тха да дий, конюх вар, бийсанна деций хьона, шершки, говрашки воаллар из, трактораш яцар, дийнахьа лаьтта оахаш яр шершки, говраши, вместо тракторов. А бийсанна йоажа йора уж, дий хьона. Уж йоажа еш тха да вар, дий хьона, конюх волаш. Тха цига нийсбалар уж ши саг. Ханаш нийсбенна нах бар уж. Цул тӀехьагӀа тӀаккха деций хьона, царна тӀадувхаш дола карт бӀаргадайначул тӀехьагӀа, ши комната дар, тхо чу Ӏеш хиннар. ТӀаккха тха дас деций, аз ма аьлий хьога, дий хьона, латташ хьаизар аьнна. ЗӀамига ши цӀалг я, дӀачувоагӀаш ийча. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, тха нанас аьлар сога: «Малх хьачубиге, — аьлар, — деций, шоашта тӀа мел юхаш хӀама Ӏояккхе. Вай цӀагӀара Ӏояхьа цхьа йоккхачари, цӀерчар. Уж чар яр, тӀаккха пишка дӀаоттадаь, духьадаь хий я, сапи я, курашки я, сога дӀачудахьийта, деций хьона. Лийча-лийча, Ӏобувш ала царга», — аьлар, царна тӀа мел юхаш хӀама хьаяьккхе, хьаяь. Хьаена, дера вазлор бакъ ма да шоана. Ведра чу Ӏочуехка, хий Ӏочудетта, Ӏодоттадаь, кӀиджаьккхар, дий хьона, мезий доаде. Цул тӀехьагӀа тов чуехкаш, дий хьона, етташ йола аьшк яр, укхаза Ӏояхьа яцар цига, моттигагара йийха яр тха нанас, дий, моттиге еннаяр цунна из, дий хьона. Цу чу, дий хьона, къоахьарг тов йий, кизяк оалар цох, дий хьона. КхоахӀа хьая, иштта яр йий уж, дий хьона, къоахьаргаш яр, дий, уж яр цига кхетехкаш хиннар уж. Цхьанне кхо сом дехар Ӏоэцаш хилча. Цига, дий хьона, цу къоахьарга йийзача цӀерагӀа хьаяьнна йола тов чуйилла, укх Даьла къон са халза тха нана Ӏомийжар, из цун цар баркъаш докъаде, из зӀайха аьшк етташ, деций хьона. Из баркъаш хьадокъаде, Ӏуйранна, деций хьона, сога хьачудахьийтар. Цул тӀехьагӀа, деций хьона, чӀаьбилг дацар, олгаш а даь, гӀазкхашкара ийца шура а енна, шура кӀеджаьккха, дий, из шура а, из олгаш а дӀа а дайта, наькъа цхьацца олг дӀа а денна, шоаш болхача хана, цар баьккха болаш бола ловца тха нана хуле, къематдийнга, дий хьона, кхера езаш яц хӀанз, деций хьона. Цхьа цхьорай вар. ТӀаккха цхьорай йиша-йоӀ яр тха нана. Хашанаькъан бий, цхьорай юрт ба. Вот цар йиша-йоӀ яр. ТӀаккха цхьорай ва со, аьнна, аьлар цхьанне. Со шун йиша-йоӀ я, аьлар укхо. Хьан мала я хьо, аьнна, аьлар. Са наьна вежарий Бейсолти, Бексолти яхаш хиннав, аьнна, аьлар. Са нана БайгӀаз яхаш хиннай, аьнна, аьлар тха нанас. Я, аьнна, дий хьона. Вилха-вилха, дий хьона, мара кхийтта хинна, мара елла. Цигара йоах, дий хьона, дера бовзар, аьнна, аьлар. Мишта бовз, тхан бараш, аьнна, аьлар, кхоачар да тхо, аьнна, аьлар. А тхона даь гӀулакх де, аьнна, аьлар. Оаха каш хьоргда хьона, аьнна, аьлар. ДагӀа моттиг йоацаш, готта ма даьдарий тхо, мезаш а мара, дий хьона. ТӀаккха хьа километров цигара 70-80 дӀавахар, цига ба йоахар цар дезал. Фадеевка яхаш яр цхьа юрт. Цига бейна, хоам хинна, цига болхаш бар уж, деций хьона. ТӀаккха хабараш ма хуларий, хетта ма хеттарий, дий хьона, лелаш болча нахага. ТӀаккха укхаза хинначар, шо малаш, мичара да оалар. ТӀаккха дӀабахача лелачарга, деций хьона, е хьанехк да, менехк да, аьнна, дӀа цига бар оалар. Иштта дӀа-хьа яха яхаш, а телефонни связь йолаш дацар из. Хабарах, деций хьона, лехаш бар уж нах дӀа-хьа хьакхош. Иштта, деций хьона, из болх бар. Вплоть, дунца ала йиш йолаш ва со, вплоть до 50-го года, цига дахаш яьккхар оаха, 9 шу даьккхар оаха. До 53-го года. В 53-м году баьхка-баьхка, дий хьона, цхьа качкаш хьахьокхаш, дий хьона, шо мо Сибре Ӏобаьхка нах цӀа а баха, бӀайха мохк бер, камсаш йолаш, Ӏажаш, кхораш болаш, е тони, климат даже мягче, чем у вас на Кавказе. Вот цу меттиге, меттиге шо даха дӀагӀоргдале яхаш, агитировать деш. Цунах Ӏеха а денна, деций хьона. Ший мел вола гӀалгӀа баха гӀерташ вар, но ограниченное количество, хӀанз чакхваьнна шо ший ялсмала вахар санна хеташ, тхо дӀаязденна, Ӏумар-молла, тхо, дий хьона, тхо, Беслан дӀаваьнна, цун сесаг, цун воӀ, йоӀ, тони, тхо дерригаш, деций хьона. В общем, 97 состав яр, вагон яр. 97 вагон йизза, начиная с Кустаная, деций хьона, Кушмурунский, это они, яр, Сариогзекский, Фёдоровский, Карабалыкский районаш я, цу районашкара, деций хьона, хьатӀаботташ, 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 дий. Последний яр тха станци Тогузак яр, цига дӀадига да тхо. 25 мая 53-м году цигара, дий хьона, йолаелар из состав. Тхо тӀа хайша, хайша. 6 июня, деций хьона, станци Сырдарья яхача меттиге, от Ташкента 90 километр я из. АдогӀа Сырдарья яхийта, цу тӀа уллаш яр станци. Цига хьакхаьчар тхо на рассвете. Цул тӀехьагӀа, деций хьона, дера валлор бакъ бац шоана из. Цига тӀаккха, деций хьона, Ӏо ца доахаш, целый день лоаттар тхо. Цу составча. ДӀайха мишта аьлча, нельзя было до железа дотронуться, дий хьона. Иззал, деций хьона, ӀотӀахьежаш, бӀайха малх болаш, дӀайха моттиг яр из. ТӀаккха сайре хьахинна ма яьллинге, машинаш хьатӀалахкар со всех автобаз. Со всей области, деций хьона, хьабаха йоаккх тахан из машинаш. ТӀаккха Голодная степь яхаш, деций хьона, дӀадодаш, цхьа сотни километр дӀаха долаш, деций хьона. Шера аре я из, е истол мо шера аре я, дуне мел дӀайодаш. Цига Ӏойохкаш целинный, деций хьона, юрташ хиннаяр. Верблюжья колючка мара Дала хьакхалла хьатӀаэна буц бац цига. Хьо дӀаволалуча, цу барзкъа хьачакхдуллар из кӀарцал, сов ира долаш, деций хьона. Инкалаш дуараш. ДӀа буц юар санна дуар цар, деций хьона. Из мара хӀама йоацаш меттиге, бийсанна дӀадига-дига, деций хьона. Цкъест юрт хиннаяр уж, Ӏоюллаш яр уж. Первый участок, второй участок, третий участок, четвёртый участок, пятый участок, вплоть до 19 участков. Названи юрт яц. Третий участке нийсденна тхо. Ӏодаьхар тхо бийсанна, Ӏодаьхача, дий, Дала хьакхалла, е цӀа дац, е хӀама яц, деций хьона. Просто, дий хьона, илсаш хила езаш я, разбивки я грейдерца. И цӀенош хила дезача меттиге Ӏаш дегӀа колышкаш я. Кхы Дала хьакхалла хӀама дац. Са хьахьа даьлча, ва Даьла, фу хилар тхо яхаш, дохаш истий я. Ара юкъе, деций хьона, цу малха кӀал, деций хьона, Ӏоховшар тхо, ӀодоагӀаш хьадилла хий дар Кировский канал яхаш, от Сырдарьи. Ведра йизза аз хьайийцачул тӀехьагӀа, укх пӀелгалца, деций хьона, илла Ӏояха езаш чу. Сов, дий хьона, цхьа бӀеха мутный доагӀар из, деций хьона, из хий. ТӀаккха из хий мол, ма хьамал хий мичад хьона. Дукха болча наха дизентери йолаелар. Цига йоах деций хьона, тӀаккха цхьа ши ди даьннача гӀолла, хӀара на каждую семью цхьа дош харцдолаш дац шоана, цхьаболаш дийна болаш ба шоана цига хиннараш. 10-10 гарбале елар тхо. Гарбалеш? Ӏардакх. Ӏардакхаш, гарбалеш, да. Пилорама Ӏардакх чакхваьккхаш, Ӏардакхаш дӀакъоастаяьй, а гарбалеш, 10-10 гарбале елар тхона, шоашта балаганаш хьае. Из дий хьона, из 10 гарбале ура оттаяь, тха нанас дий хьона, хала Ӏалаш де хьадахьа хинна долаш да, юргӀаш Ӏо а теха, цу тӀа, цу кӀал дий хьона, цхьа ши кӀира даьккхар оаха. Малхо ю, дог дар хьона уж. ТӀаккха Чимкент, областной центр Чимкент яр, город Чимкент. Цигачара домостроительный комбинатера биъ пен. Из мо детӀа долаш деций хьона, юкъе гӀолла ура оттаяь стойкаш а, хьатӀатеха дранкаш а йолаш деций хьона, чуоттаяь эрз болаш. Йовха лаьмаш я из просто, Ӏехал мара деций хьона. Биъ-биъ пен хьабера тхона. ТӀаккха из Ӏотеха колышкаш йоацаш, из биъ пен хьаура оттабе, скобеш дӀачутехе, дӀа фаьлгийт бу, как в сказке. Цига хьона деций хьона Ӏобуллаш бола, тховра Ӏоюлларгйола материал а, Ӏоюлларгйола шифер а, Ӏоюллар хьона, это ты сам должен был сделать своими силами. А из биъ пен хьаура оттабора хьона. Чухь ий дацар, пол был глинобитный. Цигачара дий хьона, тӀаккха е нах юха бейт юха боацаш дий, наькъашта Ӏооттаяь посташ а. Лораде дий хьона. Цхьабар багӀерташ ура удаш луча юха гӀолар. ТӀаккха деций хьона ши шу даьккхар оаха цига. 53-й, 54-й. Уже цӀенош хьадаа, уже деций хьона, нах дӀаболабенначул тӀехьагӀа, значит, уже ераш, уже осесть яц акхар, уже они акклиматизировались, им уже деваться некуда, аьнна, тӀаккха посташ дӀаяхар. Цул тӀехьагӀа цхьабола нах деций хьона, шоаш баьхача Кустанайской области юха ихар, а тхо Албаза дахар, бийсанна сняться де. Ӏумар-молла, тхо, са даь-даь-воша ИбрахӀим, это не дорогие, тхо Албаза дахар. В начале 55 Спецпереселенец яхаш долаш да, цхьа каьхат а даха, шо цхьана дӀадаьккха хиннача хана хиннадарий? Ай? Спецпереселенец яхаш хулий, районе даха, ахи шо цхьа нах чубехкаш. Яьккха яцар. Дера яьккха яц. Спецкомендатура йолаш ма яр. Албаза хӀама даьхни тхо учуре да, вот балар. Дера йолаш ма яр. Яьккха хиннадир, 56-м году ма яьннар да. Цигачара йоах дий хьона, дӀадахар тхо, в начале 55-м году дӀадахар тхо. Цига дӀадаха, тӀаккха аз дий хьона, цу 53-м году дий хьона, тхо дӀа ма даханге, цу гурахьа деций хьона, Пахтаральское училище механизации деша вахар со, на базе семи классов, ворхӀ класс яьккхаяр аз. Цига деша а вахар, училище механизации яьккхар аз. 26 мая 54-м году последний экзамен дӀааьнна, аттестат хьаийца цӀавена, цу цхьан шера гаргга цу колхозе болх бар аз тракторта. С-80 яха трактор йий, цунца болх бар аз. Цул тӀехьагӀа тхо Албаза дий хьона, бийсанна сняться а де, Дала хьакхолла сага долхе долхе хӀама ца гойташ. ЦӀенош, хьале цӀенош латтал латта деций хьона. Тхо дӀадахар, тхо Даскинаькъан пхи-ялх семья дӀаяхар тхо цига. Тхо дӀакхаьчача деций хьона, дӀа кӀал цхьацца гаргара нах болча меттиге дӀачудийстар. Цигачара тхоашта деций хьона, цхьа бӀаьтам ахча дар цхьа участок ийца лаьтта. Цу тӀа дий хьона, сах дий саман я, ши цӀай ийча хьадар оаха. Цигара ийца а болабелар, я тоне кӀезига таро хӀама а хилар, доахан леладе а болабелар, жал леладе а болабелар. КӀезига дий положени хинначул тӀехьагӀа, с 44-го по 50-й год, дувца аьлча, шоаш ва со, лата безам болаш цхьа гӀалгӀа гӀом дар сона, бӀарг. А после 50-го года кӀезига яа хӀама, тӀадувха хӀама, леладу хӀама сов ма даьллинге, дӀа латаб, дӀа урс Ӏеттаб, дӀа фу яьккхад, дӀа мел яьккхад, дӀа. Из доладелар вай деций хьона. Вай. А хало тӀаэттал тӀа барт чӀоагӀа болар вай. Барт чӀоагӀа. ВаллахӀи, биллахӀи, дых. Из хӀама деций хьона, со бӀаргадайна ма сай, собственными глазами. Вот и цхьацца хаттар да. И Сталин веннав аьнна шоаш хьахезача нах гӀадбаха барий? Эй, мишта баха бацар деций хьона. Ишколе дар тхо как раз деций хьона, из хьахезача хана. 53-м году деций хьона. уже воккха хинна волаш, седьмой классе деша вахаш вар со. ТӀаккха Николай Яковлевич яхаш вар тха, деций хьона, цхьа учитель, гӀазкхий вар, Ошева Елена Павловна яхаш, ер шоллагӀа яр, моттигаш яр, деций хьона, бисаб сона уж памяти. ТӀаккха, если ты будешь учиться, оалар сога, иштта керта кулг Ӏохьакхе цо, Елена, у тебя хорошая память, оалар, у тебя большое будущее, аьле. Оалар сога цу кхалсаго. Амма ша хьа деша, из де, ша таро, амма яцар лела, бокъо яцар, деций хьона. Ша де, ворхӀ класс яьккха, тӀаккха зитар са. Цига, дий хьона, Нарбиров Къурейш яхаш, соца деша вахаш, са ханара волаш кӀаьнк вар. Уже, дий хьона, 45 шу даьнна ва из, деций хьона, цу хана. ТӀаккха, дий хьона, юха Сталин ва, ну, ме аьннаге, тугаш хьахьекхаш, ва яхаш, цӀа хьекхаш, веха-вехаш, цу оттадаь карт удел он, да, дий хьона, хьайна де бараш де да аьнна, отрез ялар хьона цунна, деций хьона, е. Из кхаллар я бабба чо из. Из зал де, из говзал оттаяр цу кӀаьнка, деций хьона. ТӀаккха, дий хьона, из ме Дала хӀалак яхаш, дий хьона, вайна беттел. Хьал ай саллаш, дий хьона, тӀехьабал, из ме Дала хӀалак оалар оаха. Ва, ай, фу дергда вай хӀанз, что будем делать без него, яхаш, дий, из веха-вехаш, из план оттаяь. Аз дий хац цо, дий, Нарбиров Къурейш яхаш вар из, деций хьона. Да, ший наьна даьца вар из. Досукъаш баьха, деций хьона, Гойгнаькъан Ванки Ахьмад яхаш вар цун наьна да. Царца вар из, деций хьона. Сибре Ӏодугаш ноахошка вахаш виса-виса Ӏовоалаваь из кӀаьнк. Уза яхаш, из план оттаяь, шийна отрез меттар, деций хьона, коч хачийде.